Monte Gonare cantat una sirena, cantat notte e die in su Monte Gonare, si no mi dan a tie mi trunco carchi vena e mi lasso isvenare. Tue ses sa sirena mia e cantas comente una bella sirena. Ite bella 'oghe, ma inue as imparadu a cantare gosi 'ene? Benit unu maistru a domo a m'imparare. Deo no isco cantare, però isco recitare. Recito in sa cumpagnia de su circulu. Certu, sa prima 'orta dd'apo 'istu inie. Depet esser bellu a recitare dainanti a totu cussa zente chi t'ascurtat. Eh, nos semus divertidos meda. Ischis? Su maistu m'imparat fintzas a recitare. Ah, deo no isco recitare, però ti dd'apo nau, isco isco cantare puru. Ti nant Michelangelo Aconau. Ah, ddu connosco 'ene, at fatu iscola fintzas a sa cumpagnia nostra. Babbu mi dd'at fatu fai po m'acorrare in domo. Mai mi at ai permitiu de andare a recitare a su circo. Peccau, diat potzi essi una bella ocasione po nos atobiare. Idia! Idia! Como depo andare, si Cosa nche lestru? sunt is afios che mancu. Poite totu custa presse? Cando ti potzo torrare a biere? No dd'isco. Cando ti potzo torrare a biere? No dd'isco, apo agatare su modu de ddu fai ischire. Tando, bona notte, sirena mia. Bona notte. In su Monte Gonare cantat una si eh su cantu no est po mei no? Ma itria, itria si ca est po mei, de cando dd'apu 'ista non nc'arrennexu a mi che dda 'ogare 'e conca, depo agatare su modu de dda domandare e mi depo movere, ca s'edade est avantzando e non seus torrando a frorire. Deghe sunt binti, tres, sete e sunt doighi, poi su bintibattero unu chestere po ammoddiare sa 'entre, trinta soddos. A merie unu chestere cumpostu de nabredda, gentziana, mele e atras cosas totu segundu sa retzeta, po frugare e isciucare bene s'istentina, atros trinta soddos. Po acabare unu sonniferu preparau aposta po mimmi, po mi fai dromire, trintachimbe soddos. Ma Ecco, dottor Culitto, ecco, ma bos cherio narrer una cosa, su mese passadu apo ispendiu setanta francos de mancu e mi seu intendiu mengius. Oh, custu mi dispraxet. Tantu po su mese chi intrat chi tiramus calicun'atru cristere e calicun'atra meighina. Eh, deo so in manos bostras, mira su dottor. Lassai fai a mimmi, non bos nd'ais a pentire, tenie contu. Prus a prestu, ais fueddau cun fiza 'osta po cudda chistioni. Ah, ih, non mi nde seu ismentigau, no. Ih, no. Ma tenio contu de ndi ddi fueddare propriu oi. Ma andai tranquillu, eh, sa cosa est fata. Po mei iat essi un'onore mannu s'unione in familias nostras. E po mene puru. Sos piciocos funt giovanos, ma cun s'agiudu nostru seu seguru c'ant a pigare su sètiu giustu po si fai una familia comente si spetat. Fintzas de pobidda mia seu andadu etotu a Casteddu a chistionare a Tatà. Beh, deo mi ch'ando e torro cras. In su mentris, ma si fait unu cristeri, un'ardighedda e de pistiddori. Est sa cosa mezus po s'istògomo. Eh, deo so semper in dèpidu cun bos. Adiosu. Adiosu, a cras, su dotore. Va bene su dottore. Tu a me las pilòngias e abba caente. E ite s'atendet tui de riere su dottore? Ma deo non seo riendo de su dottore, ma de chie ddu ponet in mente. Certo, eh, giai che muntonargiu non ses. Ma ita, ite, gasi dda rispetat sa gente mengius de prima, eh? D'accordo, su dottore at agatau una bella 'aca de mrughere. Dia boller ischire ita arratza de maladias bos an agatau po bos giai totu custas meghinas. Ata inoghe l'as a cumprender cosa puru tue de meghina andat. Eh? E poi mi, arregoda, eh, su dottore est una persona onesta e non ti depes permìtere de chistionare male de issu. Como, piga che su bascinu e naimi su chisteri at fatu efetu, ba. Su chisteri custu? Eia, e naimi fintzas chi at eliminau comente s'ispetat, ba. Ma deo mi depo incarrigare de custa cosa? Ma no at a esser dottor Currutu chi che ddi depet ponner su nasu, bidu ca est issu chi si che pigat su 'inare. Mi paret ca funt aprofitando·si de tropu de s'ingenuidade 'osta. Muda, ignorante chi non ses atera, eh? Ma gei mi dd'apo a chircare deo una tzeraca chi ischit abarrare in su postu suo, bai. Tue ses chi as fatu infetare a babbu? Andacoa in custa 'omo podet narrer su chi ddi praghet solu dottor Curittu. Non che potzo creder chi babbu tuo siat gasi lollore e si fetzat faer totu is curas chi ddi narat su dotore. Ih, no ischis cantu 'ortas si dd'apo nau de mi dd'ismìtere de pigare totu cussas pastiglias e totu cussos àteros mesturitzos. Ma prus de totu funt custos clisteres. Ddu at unu fragu pùdiu in custa 'omo e gei ddu 'ies tue puru ca so sempre pulinde, frigociande, betande varecchina e po cosa puru ddu at unu pudescione! Uh! Antonica? Antonica! Ascurta, ti 'olio foeddare de custa questione chi ischis. E ca già dd'apo cumprèndiu, de cuddu piciocu chi ti praghet. Ti naro ca non nch'arrennesso mancu a drommire. E cun issu as a drommire prus pagu puru. No apo cumprèndiu. E ca già dd'as a cumprèndere. O no ca est bellu. Ello no. Geniosu. Gi ti creo. Non c'at peus cosa de mi tenner acorrada. Tenes arrexone, ma bisongiat a tenner passientzia. Deo su piciocu dd'apu chistionau e m'at nau ca chida ch'intrat mandat su paralimpiu a foeddare cun babbu tuo. Cheres chi siat aberu chi mi 'olet cuiare? Deo pentzo chi siat onestu, chi nono non diat aer mancu acinnau de paralimpiu. Chi est pigandemi in ziru no apo a cree prus a nessun omine. Ischis ca, fìgia mia, tèngio novas bonas po ti. E fortzis una nova, ma mancu ndi dd'ispetas, lampu, però non fait, no? Armagu, pompia, pompia sa mantighedda, pompia, gei ddu predettu, E bai, e bai, cerca de pensare a dottor Pulito e is bisongios nostros. Ca tèngio nova bona po teni. A dd'ischis una cosa? T'ant domandau po isposa. E ite s'errisu? Est beru ca una picioca non ddu at cosa prus bella de unu bonu cojuòngiu e sa natura Tando, gei mi pares cuntenta puru, toca. Tando non c'at mancu bisongiu, o no, de ti domandare chi ti fait praxeri de ti cojuare. A seguru babbu, zeo fatzo totu cussu chi mi naras. Eh, mi fait praxeri tennere una figlia chi ponet in mente. Duncas, sa cosa est fata, eh. Ses isposa. Pobidda mia, Irdia tua, 'oliat a ti che mandare in cunventu, est sempri un'idea mi chi teniat sempri, ma ddi dd'apo nau, Cramelì, poita est mengius a chircare unu bonu pobiddu, poita dd'apo 'idu comente ch'est abarrada male sorre tua Luisa cando s'est mortu s'isposu, e solu Deus ischit cantu at depiu insistere po dda fai fai torrare a isposa, ma issa m'at nau non ndi ddi passat mancu in ghenna 'e crebeddu nudda cussu, po cussu po cussu a che si che torrai a domo a fai sa tzeraca. Ma non cumprendo poite Cramelita 'oliat a ti ch'acorrare in cunventu. Gei dd'ischit issa e poite, cussa maladitta! S'isposu m'ant nau m'ant nau ca est unu bellu picioccu e chi at abarrare cuntentu e fintzas tue mi. A seguru babbu! E poite nara, giai bidu dd'as tue, ah? Istu ca seus de acordu, o si cufesso ca nos si seus connotos po cumbinatzione su mese colau, comente nos si seus atobiaos nos si seus prachios eretos. Ma cazzu, custu no dd'ischio, eh, ma bidu che sa cosa gasi, mengius ancora. M'ant nau ca est unu bellu picioccu. Sisse babbu. Bene piatzau. Aberu mi. De bella presèntzia. Ello. Sèriu e de bona famìllia. Bona meda. Chistionat fintzas in grecu e in latinu. Custu no dd'ischio. E s'annu chi 'enit si depet laureare in medicina. Issu dotore. Ello, non ti dd'at nau? No, poite a tie chie ti dd'at nau? Eh, chie mi dd'at nau? Dottor Culitu. Poite dottor Culitu ddu connoschet? Addia la connoschet. Chi est su figiu cuddu? Bastianu fizu de dottor Culitu. Cale Bastianu Sennai ancora? Ah? Cale Bastianu Sennai ancora? Deo so fueddando de su chi t'at cricau a isposa. Eh! E seo fueddando de su figiu 'e dottor Culitu e si narat Tatanu, non Bastianu. Eus cumbinau s'isposongiu custu mengianu. Ma ite, ti bio unu pagu pentzamentosa, non ses cuntenta no? Oh, fio pentzande ca tue ses pentzande una cosa e zeo seo pentzandende un'atera. Ma comente est potziu pentzare totu custu, cun totu su 'inare chi teneis, 'oleis giai a figia 'osta a si cojuare cun su figiu 'e dottor Culitu. 'olio cumprèndere poite seis de acòrdiu cun custa còjua. Poite ca malàidu comente seo, a die de oe a tènnere unu ènneru dotore cun totu is amighèntzias suas est una comodidade manna chi mi permitit de otènnere totu is meighinas e totu is contzillos chi m'ant a serbire po istare bene. O su mere, poniusi una manu in sa cuscèntzia. Ma bosu, seis malàidu aberu? Eh, ite pregonta, ah? E mi bidis chi seo malaidu? Cussu, va vai, e cust'at pedindomi chi seo malaidu eo? Ma la vai po s'ateru. Anda bene, anda bene, seis malaidu meda, ma meda prus de su chi pentzais, custu est seguru. Ma seis propriu malaidu meda, ma fìgia 'osta no est malaida, E dd'abisòngiat unu pobiddu, no unu dotore! Est po mei chi si depet coiare cun unu dotore. E una fìgia 'ona depet esser prexada de si coiare cun su chi est necessàriu po sa salude 'e su babbu. Ma fìgia 'osta no at a cunsentire! No at a cunsentire? No, bos at a nàrrere ca no ischit ite si nde faet de dotor Culitu, ne de su fìgiu Tatanu Culitu. E ne de l'at iscudita de custu mundu! Gei dd'isco eo ite mi nde fai. Tatanu, in prus di essere belle dotore, fìgiu 'e dotore issu, est belle dotore issu puru, chi est fintzas nebode de dottor Fragoni, su farmacista, chi est bagadiu. E cando at esser s'ora at a lassare totu is benes a Tatanu, non sunt pagos mi, benes chi tenent totu. Eh, po diventare riccu gosi, nd'at ai ochì! Nd'at ai curau de gente. Chella, casti tue, mi, chella, ca non cumprendet nudda. E su, eh, non nde potzo prus. Inoghe mi 'olent mortu, mi 'olent. Arregordami, Tatanu est unu picioccu de oro, bellu comente unu frore, su pobiddu meglius chi ddu podia agatare. Babbo! Mamma! Cioè che bello! Ma perché siete venuti a casa a visitarmi? A ti che pigare, seus benios! Perché? Festa è! Oh, c'ho un esame tra una settimana! Est prus chi una festa, ti devimus dare una bella notizia! Cioè, at partoridu il cavallo! Prus bella, prus bella meda! Aus agatau un'isposa, apenas bessit s'esame, bos si cojuais. Una fidanzata? E chi è? Una bella pitzocca, bella bella! Bella e ricca meda. E e per cosa mi serve? Comente po ite ti servit? Po ti fagher una familia, po tenner fizos! Eh, come il cavallo, mica è semplice. Tue non ti depes preoccupare de nudda, a tie che pensat totu mamma e babbu. Eh, a su mancu sos fizos los podet fagher a solu, o no? Nd'as a tenner de narrer etotu. Seus benidos a ti che pigare, de cras devimus andare a domo de s'isposa tua, gasi bos si comintzais a connoschere e pois. E poi facciamo figli, come il cavallo! Tazza, o custu ch'at ancora tempus. Como andaus ca tengiu torrai sa valigia. Ce soir, le vent qui frappe à ma porte me parle des amours mortes devant le feu qui s'éteint. Ce soir, c'est une chanson d'automne dans la maison qui frissonne et je pense au jour lointain. Que reste-t-il de nos amours Que reste-t-il de ces beaux jours Une photo, vieille photo de ma jeunesse. Que reste-t-il des billets doux, des mois d'avril, des rendez-vous, un souvenir qui me poursuit sans cesse. Ite tenes, pobideddu meu? Itria, cun cussa Antonica m'ant fatu inchietare. Poveru bonitu. E comente mai, coro meu? Eh, cussa Antonica est diventende semper prus petista est. Calmadi però, calmadi, ses agitandodi, calmadi, calmadi ca ti fai male. E no at tentu sa facie de mi narrer ca non seo malaidu. Est una fronte cuaddu. Carmelì, a mimmi cussa est totu in domu. Oi, tantu est nudda. E po more 'e cussa chi tèngio totu custu ferru in cropus. E no isco mi cantu 'ortas ti dd'apo nau a tie puru a mi che dda tzoculare deo. Beh. Oh Deu meu, e non ca tzeracca chi non tèngiat difetu, ma Antonica est bona, est fidada, Ischit fàere e a tempus de oe tocat a giare atentzione prima de fàere intrare gente angena a domo. Antonica? Antonica? Antonica, ma poite est chi ddu fais inchietare gasi su mere? Eh, fio naendo a su mere ca 'olet giai de Itria a cojuare cun su fìgiu 'e dottor Pulitu. E deo dd'apo nau ca fiat unu bonu partidu, ma fiat istau mègius chi che dd'esseret mandada in cunventu. E gei mi paret chi tèngiat arrexone. E tue dda credes puru, eh? Guarda io che te ne faddàrgia cussa. Oh, gei ti creo, gei ti creo, toh. Ma como, calmadi, calmadi, calmadi. Antoni. Antoni, càstia, Chi fais inchietare un'atra 'orta gosi su mere, ti che tzuculo, eh! Dai, bai bati una pariga 'e cabetzales ca dd'aconciaus. Bene fatu. Calmadi, abarra sèriu, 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 ca ti fais male. Eh, eh là, eh, dai, tando custu ddu poneus inoghe po ti poderare s'ischina, così. Custu ddu poneus a custu fiancu e e custu e custu po ti poderare sa conca. E abarra gasi. E custu montras a s'umilidade. Est ca non potzo. E poite t'inchietas gasi? Non dda connoscas ancora, no? Ma issa at pentzau de fai una cosa bene fata. Sa malintentzione chi portat cussa. Oh. Giustu. Ei. Casti. Ei. M'at trufutzau totu su sàmbene, m'at avolotau. Mi ch'ant a bòlere mi. A su mancu oto de cussas gùcias, mi, chi mi giai semper. E nessi deghe o dòighi chisteras po m'assetiare. Ei, sos chisteris. Dai. Tutto, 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 tutto. Eh. Tue segu chi già mi ses unu consuetu ma mi po su bene chi mi 'oles da ricompensare comente l'apo acinnau Ti 'ògio fai testamentu. No, no, ih, no mi fueddes de testamentu, no, no, ih, solu su fueddu m'avolotat. Oh, io, cando si 'olet bene a su pobiddu non si pensant a custas cosas. Ti nau a nde chistionare cun cussu notariu chi est emigrau in Francia, su nebode 'e su sindigu. Eh, ah, apo cumpresu. E po cumbinatzione Che seus benius como como e est chistione cun Tonica. Ah, est intrada in deretura tando, va. Eh. Ah, dottore Imbusteri, buonasera. Buonasera, buonasera. Si accomodi pure, si accomodi. Mia moglie mi ha detto che siete la persona più onesta che conosce. E vi ha già parlato del testamento che voglio fare. Effettivamente, la signora Carmelita mi ha riferito delle vostre intenzioni. Purtroppo le devo dire che non potete lasciare nulla a vostra, a vostra moglie per testamento. E come sarebbe a dire? Eh, sono leggi recenti in Italia. In Francia si potrebbe fare, ma in Italia no. L'unica cosa che potete fare è una donazione. Ah. Ma solo se non ci sono figli. E mi è sembrato capire che avete già due figlie. Ma in che mondo viviamo? È mai possibile che un marito non possa lasciare tutti i suoi beni alla donna dalla quale è amato sopra ogni cosa? Ah, ma consulterò immediatamente il mio avvocato. No, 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 per carità. Gli avvocati sono convinti che andare contro la legge sia un delitto. Bisogna trovare una via più facile, non per andare contro la legge, ma per rendere giusto quello che non è permesso. Ah, me l'aveva detto mia moglie che eravate abilissimo, oltre che onesto, eh. E, e mi dica, come posso fare per lasciare tutti i miei beni a Carmelina? E come potete fare? Lasciatemi pensare, grazie. Potete tranquillamente scegliere un amico fidato di vostra moglie al quale lasciare per testamento tutta la quota disponibile. Quell'amico dopo gliela restituisce. Potete anche, mentre siete in vita, lasciare a vostra moglie del denaro contante, dei libretti al portatore, se ne avete. Ah, certo che ne ho. E questo si può fare anche nel giro di poco tempo. Oh, ih, no, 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 no. Oh, ih, podende totu custu, che depo perdere a pobiddu meu. Oh, ite gana chi tèngia deo de sighire a bìvere. Como, calmade·bos, filla mia. Apo a fare custa donatzione cun calma, comente mi consillat su notàriu. Ma po seguresa ti 'ògio giai is deghemilla francos chi tèngio cuaos intre paleta e duos libretos de banca. No, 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 non bògio nudda, no. Ih, no, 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 no. E cantu ddu at in sa banita? Deghemilla francos. Ih, no mi foeddet de inare, no. E in is libretos cantu ddu at? Ah, unu est de batromilla e s'atru de tres. Ah, tutta la ricchezza del mondo non sono niente al tuo fianco. Allora, quando è che vogliamo procedere a questa donazione? Ah, il prima possibile. Intanto andiamo nel mio studio a controllare tutti i mappali, eh? E... Prego, dottore Busti, pobidda mia, beni cun Deus. Tue bies in cue, ah? Ddos apo intèndios foeddando de testamentu, de donatziones. Irdia Arruà non perdet tempus, depet esser cunvinchendo a babbu tuo a t'intestare totu is benes chena tenner contu de tei. Podet fagher totu su chi cheret de s'errichesa sua, bastes chi non cumandet su coro meu. Non m'abbandonet in custu momentu de dificoltade. Oi oi non ti lasso sola. Deo fatzo finta de esser amiga sua, ma deo non dd'apo mai potziu aguantare a cussa. Eh, deo 'olio tropu bene a mamma tua, issa sì ca fiat una femina 'ona. Ma, po ti poder agiudare, depo cuare s'amicizia nosta e fai finta de esser de acordiu cun issa e cun su chi at pentzau babbu tuo. Prima de totu tocat a fai ischire a Bustianu de sa cosa chi ant pentzau cun mimmi. Ando subito a domandare su pragere a Maria Antonia sorresta mia, sa tzeraca de bighinos, mi. Mentres tue fai una cosa, piga su telefono e mutti subito a Giuanna tzia tua, issa sì ca ti podet agiudare. Gràtzias Antonica, est unu prasere. E e mi raccumando mi, fai totu. Que reste-t-il de nos amours? Que reste-t-il de ces beaux jours? Une photo, vieille photo de ma jeunesse. Que reste-t-il des billets doux, des mois d'avril, des rendez-vous, un souvenir qui me poursuit sans cesse. Bonheur fané, cheveux au vent, baisers volés, rêve mouvant, que reste-t-il de tout cela Dites-le-moi Un petit village, un vieux clocher, un paysage si bien caché. E tue? Dai, fata mi l'as custa miscione? E allora ti dd'apo fata. Ses andada cun Bustianu e m'at nau, a pustis chi at ligiu su billete tuo, ca tenet una bella idea. E nara, nara, e ite idea? E nara fiat un'idea una cosa importante, ma ma dd'ischis ca non mi dd'arregordo. Disgraziada, comente fais a non ti dd'arregordare? E fiat una miscione urgente chi mi depias fai. Chi dd'ischis sa merighedda Itria ca po giau a fai sa miscione a un'isconcada comente a tie, mi che tzuculat in deretura, mi che tzuculat. Eh, non t'at bisongiu chi ti penares in custa manera. Però, ascurta, chi mi gias una tassighedda de villacidro, fortzis mi dd'arregordo. Ah, gasi ch'est su contu. Ah? Ne, buffa. M'at nau. M'at nau a ti nàrrere ca ca Bostianu tenet intentzione de bènnere a fàere, no, tentu un'idea, benit a fai finta di èssere su maistru de cantu e de recitatzione de Itria, gasi si podent chistionare. Ah. E ite faent? Cantant. E ite faent? Recitant. Ma ite est su chi ses naende? Ite est su chi ses naende? Un'idea gasi fiat, eh. E fiat una missione urgente, mi. Urgente, ma io già ti l'apo fatta sa missione urgente. Ecco. Anda bene. E como, tanto, ite faes? Ecco, non potzo torrare a andare, sa missione ti l'apo fatta. Ah, tocca, tocca. Ascurta, Però mi buffo un'altra tassichedda, ma qua. Iscola anche cussa loca. Tocca, tocca. Vattene. Ascurta, bai ricche, ca deo tengio cosa de fàere. Depo cras bogant sa coju in craru e depo ponnere a postu e tengio bona cosa ite fàere. E bessiche de sa 'enna de cortigia de inue ses intrada mi. Bai pro prexere, bai. Bai, bai, bai. Sa malavida, briagona. E chie seis? E ite 'oleis? E ite 'ògio? Eh. Ih, là, non bos aio connotu bestiu gosi. Ite seis benniu a fàere? A chistionare cun Itria, seu. Depeus agatare calicuna cosa po ch'isconciare custu coniògiu chi ddi 'olent fàere. Mi seu postu de acordu cun su maistru de cantu e de teatru, est un'amigu meu. Mi 'olet agiudare. Oe at mandau a mimmi po chircare su modu de ch'isconciare custu manìgiu. Eh, io, io, giai, atentzione. Dda tenent acorrada in domo. Chi su mere si nde sapit de calecuna cosa. Guai a bosu! Mi toccai cicciusi. Cicciu, cicciu. E giai attenzione, mi mi paret ca intendo passos, depet essere benindo su mere. Cicciusi, cicciu. Ah, c'at rejone. O su mere, ddu est? Oe da bella disgraziada ca mi istontonas. Apo nau ca ddu est! A pagu t'apo nau, dimoniu. E ite est chi ses naende? Chi mi paret ca seo insurdando-mi puru mi. Apo nau ca ddu est un'istrangiu chi bos 'olet chistionare. E ite 'olet? Chi no at esser s'esattore? No, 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 tranquillu, mi mandat su maistu de cantu e de teatru de fìgia 'osta, at tentu problemas in famiglia oe e at mandau a mimmi, gasi signorina Itria non perdet sa letzione. Ma no at a ponni dinare? No, no, oe est gratis. Tando mancari nde fetzat duas letziones. Ma m'at nau su maistu ca no istait bene meda, però si bio bell'arzillu. Eh, no est comente neis no. Tenes arrexone. Su mere est de cara mala, no est mai stetiu così male. Tenes arrexone. Drommit, papat, bufat e prus de totu, cagat. Narat ca est malaidu meda. Propriu gasi est. Toccai ca seis a istare prus bene, potzo cuminciare sa letzione? Eh, gei ddu creo già. Itria, beni a inoghe. 'Ògio èssere presente a sa letzione ca depo èssere seguru chi fetzat bella figura cun s'isposu cando at a benni a dda domandare fra unu pagu. Bene. Itria, benindo ses? Eh, su maistu tuo de cantu e de teatru non s'intendet bene, si biet, eh? At mandau custu picioccu po parte sua. As a fai sa letzione cun issu. Ah! E ite? Poite ses assuconada? Eh, nudda babbu, solu ca nontesta m'apo 'istu unu sonnu lezu. Fio in perigulu e unu pitzoccu m'at salvadu. Po totu sa notte tenio sa fatze sua in conca e assomizat meda custu pitzoccu. Eh, seo cuntentu meda, mancari nos siaus connotos de pagu, de essere in is pentzamentos bostos, a intre die e a su note. Po is letziones 'ògio nàrrere, in dogna modu ia essere cuntentu meda de si poder salvare de ogna perìgulu. Mi ddu depeis solu nàrrere. O su mere! Fio incarada in sa ventana e apo 'idu arribando totu sa famiglia Culiccu. Seis po connoscher su picioccu prus bellu e prus abistu de su mundu. Già at a esser cuntenta figia 'osta? Tando, tando eh. No, no, non bos ch'andeis. Setzios igue, setzia ca ca seus po connoschere s'isposu de figia mia. E m'iat a pragher chi bos cun Itria fetzeis calecuna cosa po onorare sa presèntzia sua. Bene. Tocca, ite Sa porta depet essere arribada. Beneniu, benenios, Dottore, buonasera. Finalmente teneus praxeri de connoschere a Tatanu, su 'enneru benidore. Piacere. Si non so, poi cosa Casteddu che ddu iat? Non scherzare cun Ah, no, non dda connoschia, no. Piacere, piacere mio. A mimi mi faet meda prasere chi Tatanu siat parte de sa familia 'ostra e non ca est figiu meu, però potzo narrere ca est unu pitzoccu de oro. Coraggiu Tatanu, fae su discursu chi aus preparadu. Signore, io saluto in voi un secondo padre, anche se non siete meno importante del primo. Il primo mi ha generato come. il cavallo che ha ingravidato la cavalla e sta per partorire. Tatanu, non cambies arresonamentu. Sì, volevo dire che il cavallo che il primo mi ha generato, ma il secondo mi ha scelto. E questo il cavallino non può farlo. E quello che ho preso da lui è? E quello che ho preso da lui è... Che cos'è la mano? Il co? Il conto! Oi, scusaieddu, est ismarriu, seus beninde como de Casteddu, depet zai s'urti, est preparande s'urtimu esame de medicina. Il co? Il corno per andare a caccia! Il co? Ah sì, il corpo! E quello che ho preso da voi è... E quello che ho preso da voi è il prodotto del vostro... È il prodotto del vostro... Ma! Cos'è? Il prodotto del vostro cu... Ma! Ma davvero? Ma stai scherzando? Del vostro culo! Del vostro cuore! Cuore! Meno male! Ma che cos'è il prodotto del suo cuore? La figlia! Ah, la figlia! Eh, certu ca non si nde biet meda de piciocos cun custas intentziones. Oh ma, come sono andato? Benissimo! La, la posso baciare? Itria, saluda a Tatanu. Eh, dai. Signora, ringrazio per avermi concesso di diventare vostro genero. No est sa pobidda, est sa fiza Itria. Eh, e la suocera dov'è? Ma lo rende conto, su mezzis, faedda comente si ispettat, s'isposa tua. Signorina Itria, i vostri occhi scuri come quelli del mio cavallo all'infinito. A narrer sa veridade, funt asulos comente su chelu in s'istadiale, istriau de blu cobalto e iscurigadorgiu. Ah, però, non ho mai visto cavalli con gli occhi azzurri. Comunque, di qualsiasi colore i vostri occhi saranno i padroni del mio cuore e dei miei piedi. Vi prometto che vi seguirò fedele come un cavallo alla cavalla, fino a Torino e oltre. Ma non est iscritu un'atera cosa. Eia, dd'io iscritu ca si depiat sighire comente si sighit s'istella polare po non perdere s'orientamentu. Ma custa est totu crupa tua ca dd'as postu in conca custa fissatzione de sos cuaddos. E già da ora, ancor prima di diventare medico, vi prometto che mi prenderò cura del vostro cuore e spero voi del mio, che batte all'impazzata come un cavallo al galoppo. E ti arrivare a chende lu Chi est unu bonu dotore cant'est bonu a chistionare, ddu pigo comente dotore meu. Certu, chi sas curas suas ant a esser bonas comente funt bonas totu is allegas suas. A ddu 'ideis, dottor Colittu, comente totus ammirant a figiu 'ostru. Depeis esser orgogliosu, depeis esser. Certu, certu. Non ca ndi seo babbu, eh, ma tenzo bonas arresones po esser cuntentu. No est mai stetiu unu geniu comente ateros giovanos, ma tenet calidades indispensàbiles po esser unu dotore bonu. E cale funt? Cale? A pitiu fiat semper tranquillu e foeddaiat pagu. Ma como? Non bos nau su traballu chi aus fatu po dd'imparare a lizire, ma zeo ischio ca sas matas tardivas funt cussas chi atint su mezus frutu. Est prus traballosu a iscriere in d'una perda chi in sa lingua, ma sas cosas abarrant imprimias prus a longu. In s'universidade est connotu meda, intrat a dogna chistione de tesi, sustenende opiniones contrarias. Difendet sos printzìpios cun persistèntzia. Ma cussu chi mi praghet est su modu de pensare comente sos antigos e non b'at cherfiu cumprèndere Sas iscobertas de sa meighina moderna, prus che àteru de sa circolatzione de su sàmbene. Ho scritto una relazione contro i circolazionisti che col permesso del signor suocero mi piacerebbe leggere. alla signorina Itria come omaggio per il nostro fidanzamento. No isco ite nàrrere, zeo de custas cosas no nde cumprendo. Sempre con il permesso del signor suocero, una di queste sere mi piacerebbe invitarvi con me a vedere l'autopsia di una donna, che sarà l'argomento di un'altra mia relazione. Depet esser unu ispàssiu mannu, mi', su prus s'isposa dda portant a teatru, ma no dd'eis a pòdere pònnere a cunfrontu cun una bella autopsia. Su maistru, a propositu 'e teatru, poita no fit calicuna cosa po po is solistas cun cun Itria? No, aspetta, io atru chi mi ddi seu domandau. Fio pentzando ca s'iat a podi fai un'opera chi at iscritu su maistu po sa letzione de oi. Custa, signorina Itria, est sa parte 'osta. Ma Bellas sunt a su mancu is istrofas. Bellissimas. Benint de su coro. Però tocai setziosi ca osi fatzu unu riassuntu de s'istoria. Duncas, ch'est custu pastore, Tirsi, est castiando unu ispetaculu, cando denanti a issu s'acatat ca ddu at una picioca chi s'est cummovia fintzas a su prantu, dd'iat a bolli cunfortare, ma in cussu mentre s'ispetaculu finit e sa picioca si ch'andat de pressa acumpangiada de sa tzeraca. Subitu su pastore si disperat ca ischit giai ca no at a poder mai ismentigare cussos ogos po su restu 'e sa vida sua. Benit a ischire ca si mutit Fillide e dda tenet acorrada in domo comente una presonera. Ogna die dd'aspetat a s'essida 'e cresia, ma non ch'arrendesciat a dda chistionare. Tando ddi mandat unu billete, in ue ddu cunfessat s'amore suo e ddi pedit de ddu coiare. Ma in su billete chi arrecit de risposta, sa picioca ddi fait iscriere ca su babbu dda 'olet fai coiare cun d'un'omine chi issa non bolet. Disisperau cricat de intrare a domo sua. E cando ch'arresurtat est propriu sa die chi funt preparando po su coiou. Est pronta, signorina Itria? Si! Ahi, Fillide mia, troppo grande è il mio dolore, quale sarà la sorte mia, viver dovrò o morire? Ahimè, voi mi vedete Tirsi, malinconica e triste, per questo matrimonio imposto. Per me sarà un inferno, come voi viver più non posso. Balla, io ca fìgia mia at imparau beni che gosi ca a recitare, e depet essi puru, eh. Ahi, Fillide bella, accadrà mai che Tirsi innamorato sia tanto fortunato d'avere il suo cuor così abitato? Tacere più non posso, davanti a tutti dico, Tirsi, vi amo, il cuor mi avete smosso. Oh, parole agognate, ripetetele, Tirsi, ancora, se Sì, davvero mi amate. Tirsi, vi amo. Ancora, Fillide, ancora. Vi amo, lo dirò cento e poi mille ancora volte, quante sono le stelle in cielo folte. E come faremo col rivale qui presente? Mi odioso più che morte. Ma un padre vi costringe al suo desire. O piuttosto morire, se lontano da voi dovrò languire. Su babbu non narat nudda de po su chi est naendu custu. Non nai nudda, Fillide, amor mio, se davvero mi amate, a rapirvi son disposto, non mi non rinvio. Ah no? Poita recita est esempiu malu est. E e non ci sono neppure cavalli! Faiti rifogio, signore. Ma inoghe non che nd'at, ddu at solu nota de musica inoghe. Eh, tziu Pe', no dd'ischis ca ant inventau is notas musicalis cun is foeddos a intro, no? No dd'ischio e no ddu 'ògio mancu a ischire. Como bajosicche. Deo osi 'olio solu fai divertire, eh. Ah, custas tontesas non faint rier a nemos. Ma Ah, ecco, pobidda mia, coro meu, custu est Tatanu, mi, su fìgiu de dottor Cunittu, e s'isposu de Itria. Signora, anche se il cielo vi ha concesso il nome di suocera, sul vostro viso si vede. Eh, mi fait prexeri meda de bos connòschere, mancari chi a lestru no si che pigheis a Itria. Sul vostro viso si vede, sul vostro viso si vede. Ma mi ha interrotto e non mi ricordo più il seguito della frase. Non ti fai nudda, ddu naras un'àtera 'orta. dias esser inoghe giai de un'ora. Eh, zeo fio faende cosa in s'aposentu, cosa pretzisa. Tando, como chi che seus totus, podimus cuminciare. Tata, piga sa manu de Itria e naedi su chi ddi deves narrer. Non me lo ricordo più! Eh, oca, non ddi fait nudda. Itria, promitti fide a s'isposu tuu. O babbu! Babbu e ite? Zai nosu a su mancu su tempus de nosi connoschere. Eh, l'attende ora de si connoschere chi ses pobiddu e pobidda. Chi fesse po mei non ti obbligada a si cojuare, no? Ah, gi dia ischire zeo ite fàere. Za dd'isco ca mi 'olies bene, ma podet èssere chi sos contos bostros non torrent. Oh, is piciocas de oe! Mancari siant de bona famiglia, si nde frigant de su chi 'olet su babbu, gi dia ischire deo comente ti cunvinchere. Non depo fai totu su chi cheret babbu, no? Apo cumprendiu, tue ti che deves cojuare già, ma cun chie 'oles tue? Chi non mi potzo cojuare s'omine de su coro meu, apo a pregare a babbu chi non mi fetzat cojuare cun un'omine chi no istimo. Cando una si cojuat, tenet un'idea, Zeo cherzo un'omine chi m'istimet e dd'istimare. Calecuna si cojuat po si ch'andare de 'omo. Calecun'àtera si cojuat po interessu, isperande chi su pobiddu si morzat a lestru po si ponner mere de sos benes. E cun custu ite as a voler nàrrere? Solu su chi apo nau. Nara, O ti cojas cun Tatanu o ti che mando in cuventu, eh. De duas est un'inoghe. Giustu, pobiddu meu. E tue sì ca tenes arrexone. Ma como, mira, scusa 'enni meda meda, tèngio una miscione pretzisa, pretzisa, pretzisa de fàere. Adiosu, adiosu, adiosu. Vai, vai, vai già bidu, eh. Ti nos bideus luego. Tando, nosu nos ndi ch'andamus. Lassaus totu a cras a dottor Culittu, ca bio chi dda fatzo torrare in trassa cun sa fìgia mia. Ma naimi, prima 'e si ch'andare, no est ca mi podiais visitare? Oh, cun praseri, e su bursu? Su bursu no andat bene, est unu problema de s'isprene. Ma s'ispecialista chida passada m'at nau ca dipendiat de su figadu. Eh, isprene fiat, sa matessi cosa est, ma bos andamu a papare petza arrustia? No, no, solu petza cun liùmene. Ah, eja, mordiat issu, sa matessi cosa est. Ah, beh. E narai, a di, a un'omu, cantu granu de sale ddu potzo ponni, narai? Ses o oto, a ogna modu, in numeru pari, sa meighina est in numeru dispari. E comente a fàere senza vostè? Adios, adios. E inoghe non disturbare. E puru da bene ca est istichia. Antoni! Ah, si vecina. Eh, inoghe che sta sta guidando, eh? Seu solu inoghe, mi che lassau solu comente. Ma non tenet nudda de fàere, no? Non tenet nudda de fàere. Ite po fàere? Eh, boh. Una cosa bisogna de fàere puru, Ite ti fatzo eo? Lègiu comente seu, eh? Ite est chi depo fàere? Ite est chi depo fàere? E tando chi si nch'acostas a s'istàulu a iudene a bider ite faende su tzeracu. benia. A poi però su caffè, mi dd'apo fatu como como, e bellu, caente caente, ddu 'oleis? Certu, certu. Ciccie, po si biet Maria, custu si ristorat, eh? Po si cucino puru, gasi. Grazie. Eh. Chi 'oliat, oh. Arratza cosa 'ona. Eh, comente istas? Comente isto non mi piace. Isto male meda. Comente male meda? Intendo tropu debile in assa. Non potzo mancu fueddare. Ma est totu sa valigia, ritu a tutti. E ite as a portare bidea de istentare meda, eh? Su tempus chi servit, frade meu. Seu 'enia a ti proporre una coja po Itria e non mi ch'ando fintzas a cando non ti cunvinco. Ca non mi chistiones de cussa profochera, est de cussa disgratziada, est una profochera e una faccia sola, però che dda fatzo finire in cunventu, che dda fatzo. Comente in cunventu? Ma non cumprendo poite. Poite ca depiat essere su matzucu de sa 'etzesa mia e ddu at a diventare coiandosi cun unu dotore. Ma po cussu non t'as coiau una femina prus prus picciocca? Ah, beh, chi non fesset po Carmelita, chi fio mortu, interrau e immentigau puru, mi. Issa mi 'olet bene prus de totus. Ma Itria si depet coiare cun unu dotore, po m'assegurare totu is curas. Tue, frade meu, ses malaidu meda, ma de conca! Ah? Comente si siat, como si fueddaus Cun calma, eh? Duncas, tando. A inue seis andando, abarrai, chena matzucu non podeis andare a nisciunu logu! Dimentica sempre. Ascurtai. Cicì, depeus cunvincere a su mere a fai cojuare a Itria cun Bostianu. Iscurta, sa prima cosa de fai est a ddu fai brigare cun su dotore, così che issu sconciat sa coja cun su figiu. E poi ddi depeus fai a cumprendere cantu est mala e fraitza sa pobidda. As a biri ca Itria si cojat cun Bostianu. Eh, tenes arrexoni. Ma comente feus a fai totu custu? Eh, comente feus. Iscurta, m'est benida un'idea. Podeus fai così che. Tantu. Tando, Antonì, as cumprèndiu totu? Toca, bai a essire su dotore como, de bènnere a innoi in presse, bai, prima chi torret Peppe, bai, toca. Totu custos chisteris chi seu faendu, seu andende e torrende a su cessu. Iscurta, Peppe, mi promitis ca non t'inchietas po cussu chi ti depo narrer? E promitiu. E non mi chistionas male comente faes tue. Anda bene. E podes chistionare cun calma, tranquillamente. E anda bene, una parte chi devo fare però mi. Non ti domandare, ma cun totu su 'inari chi tenes, una fìgia solu de cojuare che dda 'oles acorrare in cunventu. Poite ca in domo mia seo su mere e fatzo su chi mi praghet. Ah, tue o pobidda tua? Tanti l'isco ch'est issa chi decidit totu. E torra contra cudda povera femina. Ma no isco ite dda tenet semper cun issa custa. No, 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 no po caridade, non faeddemus de issa. Circa intesu ca issa ti 'olet prus bene de is fìgias tuas e non tenet nisciunu interessu. Como, ascurta, torraus a fueddare de Itria. Ma proite diàulu 'olet abarrare de cojuare a mala 'orta cun su fìgiu 'e su dotore? E poi, proite s'est sempre fissadu cun is dotores, is farmacistas, pentzando de essere malàidu, cando tue ses sanu, non connosco persona prus sana de tei. E sa prova est ca mancari ses pigando totu cussas meighinas, e nci nd'at una 'e meighina, e faendo totu cussos clisteres, ses ancora biu. Chella mi, ca chi non fessat po is curpa po is curas de dottor Culitu, che fio mortu intre demi che fio mortu. Ma tue non credes a is dottores o no? Deo creo solu in Gesù Cristu. Issu no isbagliat mai. Ma is dottores isbagliant, e cummente puru. E tando, cando seus malaidos, ite depeus faere segundu tei, chi no andaus a mutire a su dottore? Nudda depeus faere. Nudda, segundu tue? Nudda. Depeus fare riposu. Sa natura ponet totu a postu. E funt is meighinas, connosco gente chi s'est chi s'est morta prus de meighinas chi non de maladias. Tocca, casta, gratzias contessa Sonetti. Acaba meda e cambiaus chistione ca est megius. O su mere, ddu est dottor Culitu. Bonasera, dottor Culitu. Mi paret inchietu. Ah, est inchietu, est inchietu meda, at intendiu calicuna cosa, at intendiu. Cando fia arribande apo intendiu una tonfesa. Zente contra a sas meighinas. Ah, mirais, est crupa de sorri mia, mi. Chella Iosi, sego s'amicizia cun bois e non mi cherzo imparentare prus. Bos apo nau ca non tengio neghe deu, bos apo nau est crupa de sorre mia. Dispretzare sas curas mias. Bos abbandonat sa mala cumplessione, a s'intemperia de s'intestinu, a sa corrutzione de su sàmbene, a s'acididade de su fele. Deu meu! E bos cherzo bier tra bàtero dies, o ruet in un'istadu de maladia chi non curat. Misericordia, dottor Culitu! E comente fatzo como? Bene, bene. Casti, custu est totu crupa tua, mi, maladita s'ora chi ses benia innoi. Agiudami a mi che pesare, ba. Non dda sentint? Eh? M'at nau ca in battor dies apo a diventare incurabile, apo a diventare. Come dda Ma fatzo? chi at foeddau? S'oracolo? No est ca dottor Culitu allonghiat o incurtzat is dies chi ddi coigiant, comente praghet a issu. Depes cumprèndere ca sa vida 'e sa tua est in manu de Deus. Como ca non depes fàghere mancu unu cristere, si setzeus e torraus a foeddare de Istria. Ascurta, Pepe, chi issa s'oponet, non nc'at bisòngiu de la mandare in cunventu. Pentzande a unu 'ennuru, depet essere issa a decidere. Est una decisione chi durat totu sa vida e de custa decisione si biet chi sa coja est arrendescia. No, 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 sorre mia, che dda 'ògio mandare in cunventu, bidu ca s'est oposta a sa volontade mia. E apo cumprèndiu ca ddi praghet un'atru piciocu e depet essere fastigiande a iscùsiu cun cussu. Eh, paret ca tue 'oles fàghere unu praxere a calicuna. Eh, e un'atra 'orta conta a pobidda mia. Casti, no isco poite dda est cun issa, no. Poite non suporto chi ti fetzas a cunditzionare de is dotores e non suporto chi ti fetzas a manigiare de cussa femina. Ah no, non mi tocheis sa mere. Issa est una femina 'ona, non ddu at nudda ite ddi nàrrere. A ddu is? Comente issa si preocupat de sa maladia mia e de totu is meighinas e de is curas chi depo fai. Tenet arrexone e deo nde seo testimòngia. Tando no as a tìmere a ddi fai una brulla po biri chi ti stimat aberu. E ite brulla 'oles fai? Iscurta, prus gosi ca Marica, Carmelita at essi torradu o no? Adda. Iscurta, Peppe, ponedi crocadi innoe, fai finta de essere mortu. Boh. S'at a assuconare. Ite tomu? Ah? Boh. Totu, crocadi innoe. E ddu cheret assuconare? Ma. No c'at bisognu de fai totu custu matutinu, su miu, ma ca podit giogare s'idea. Non la fetzais sufrire tropu, eh, nde podet morrer issa. More, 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 poneli a Teo, Antonio, deo m'acuo, tue. Ite nos at capitau, Gesu Cristu meu, Gesu Cristu! Non ddu potzo crere, un'omine 'onu! Oi, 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 cando mai at capitai custa 'omo, ite, ite, oi, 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 oi. Ita sucedit? Ita sucedit? Pobiddu 'ostu s'est mortu! Pobiddu meu mortu! Poveru! Deus ddu tengiat in gloria! Non si nd'est sapiu nisciunu, fiaus solos e s'est mortu! Gi fiat ora, de cantu chi fiat morinde no morit, in su chelu siat! Acabadda de pranghere! Deu pentzaia ca si depiat pranghere! Pagu bene! Un'omine grisau, sempre cun unu chilisteru e una pruga in brexu. Tontu e sempre de malumore, bonu solu a aboghinare contra sa tzeracos. Deus ddu tengiat in gloria! Ai, gei si dd'eus nau unu bellu arrosariu! Iscurta Antonica, bene inoghe, como mi depes agiudare, chi mi serbis bene, t'apo a recumpensare. Tando, bidu ca non si nd'est sapiu nemos, Che ddu poneus in su letu e in intru andaus e cricaus totu is documentos e su 'inare. No est giustu chi depa passai is annos mègius de sa vida mia cun d'un'òmine gosi po nudda. Depeus cricare sa crae de s'aposentu po dda portare in busciaca. It'est chi 'oles fare tue, no? Tando, est gasi chi mi 'oliat perdidu, pobidda mia. Est mortu, no est mortu! E tando fiat totu una finta. Fintu fiat su cumportamentu tuo in confrontu mios, cun totu cussos foeddos amorosos chi acaritziant de su coro. Brincami sa 'enna, ista de cue cando ti 'ogio prus bia, va, cami. No dd'ia mai crètia. Beh, torrare a ponnere custa, arribando ite, fìgia tua. Fai finta un'atra 'orta de essere mortu, bies ite face faghet cando ti biet. Tocca, torra a ponni in cui. E tando mi depo torrare a morrer. Depo torrare a morrer, tocca. Ita sucediu? Oh, propriu como cunvinta tzia Lola m'est sa domanda 'e isposu. Non nde cherzo ischire prus, como chi ch'apo torradu a pentzare, mi fatzo sa prommita de iscurtare cussu chi m'at nau babbu. Ah, fizza mia. Beni, 'eni, non timas. Ses aberu fìgia mia, ah? Su sàmbene no est abba, eh? E poi mi fait prageri de ischire cantu ses bona e cantu m'istimas. Oi babbu, za seo pagu presada ca su chelu t'at fatu sa gràtzia de ti lassare cun nosu. Como, perou, tue mi fais sa gràtzia de mi lassare cojuare s'òmine de sa vida mia. Frade meu, ma a pustis de totu custu chi as intèndiu. Comente fais a t'oporrere ancora? Cun totu s'amore chi t'at dimostradu Itria, como tue depes dimostrare s'amore chi tenes po issa e de fàere bìvere s'amore suo. Amore, amore, mi paret ca s'amore est una bella frigadura, no? Ma faeus una cosa, duncas, Chi Tatanu mi promintit de diventare dotore, deo apo a essere d'accordo e custa bene. E non solu de diventare dotore, fintzas farmacista istudio chi mi gieit sa manu de Itria. E non solu sa manu. O su mere, est bennida in domo un'idea. Ma poite non bos fait dotore bos etotu? Chi non prus non tenet bisongiu de tennere unu ennidu dotore. Eh. No est un'idea mala, mi, Gasti. Ma como non depo pensare a mimmi ebbia. Depo premiare s'amore e s'onestade de fìgia mia. E poi depius pensare a sa cuja puru. Como batti a bufare Antonica ca feus festa po is isposos, va. Mamma! Babbo! Di Nuova Cagliari siete tornati! Scommetto che mi avete trovato un'altra fidanzata! Mi? Però abbia cavalli veri, eh? Non solo pitturati! Ti aspettiamo qui. Ringraziamo Gisella per il testo che abbiamo presentato stasera, l'ha scritto lei, è la nostra regista, ci ha seguito per un bel po' di tempo e finalmente siamo riusciti. Diciamo che ho dovuto, scusate, ho dovuto veramente costruire delle battute per personaggi che non c'erano, tipo la sorella non esisteva, diciamo che loro sono stati veramente bravissimi, hanno dei problemi tecnici, proprio di tecnologia e quindi sono sicura che appena avranno una centralina luci funzionante, delle luci funzionanti, anche di notte noi ci abbiamo fatto, sarà veramente bellissimo. Grazie al cielo, dicevo, a lui il pubblico dimentica la tecnologia e si concentra sulla storia, sui personaggi, quindi grazie anche a voi di averlo fatto. Ringraziamo Antonio Testoni come tecnico, Sergio. eh, tutti voi naturalmente per la vostra partecipazione. Grazie. Grazie. Bene, grazie a Manes a totus po essi abarrau custu menemunu grandu prexeri. E nosu eus a bolli donai unu arregodeddu de custa rassegna a a Luciana. Alla compagnia teatrale Alla Sicurista. A Io ho fatto solo porta a porta, ma la compagnia siamo tutti noi. Eh. Grazie a voi, grazie. Altra volta cun saludi. E vi aspettiamo a Sorgono. Un giorno o l'altro arriveremo. Aspettavo su ieri ca nci at essi is saddoresus cun sa bella de Seddori. Duncas aspettaus. E un'altra cosa torru a nai, arregodai-si-ndi chi est chi si diaderus si podit interessai cussu biglieteddu po sa lotteria, ah? Ca s'agiudat diaderus. Gratzias mannas, arringratziaus ancora su beni e a